Parjamputan do masihadap tu male tadi, naung bilang-bilang dari sore. Alai ro ma hulahulanta. Raja Manik Raja, na naeng pasahat ulos horbo i. Inna rohangku ala punguan. Punguan ni Raja Manik Raja, naeng ro ma manopot tiga boru na naeng ulos horbo. Ima di rohangku ro tau tu, do angka pariasa. Ala na opereta parhulahula, atur. Songon dok nasida, hita ni tugas dolok, hita kilas. Ingkon pak hita di sore, tahi hita. Nah, i do. Na uli, amang boru. Ai ma tulang. Jadi, mauliate ma tutu di hamu amangboru nami Raja Sijabat. Porlu pabotohonon nami, ai boasa tutu Bekasi Raya, boasa ndang Jabodetabek. Saleleng dohonon nami, hami di Bekasi Raya nunga mandiri. Jadi ndang pala be berurusan tu punguan Jabodetabek. Sada do hami di Bekasi Raya. Songon i ma amangboru. Jadi apala di tingki on, dison hami tutu pomparan ni ompung nami Manik Raja boru dohot bere nang ibebere. Laho pasahathon ulos na ganjang jala ulos na hapal tu hamu punguan pomparan ni amangboru nami Raja Sijabat. Dison apala sadari on marlas ni roha do hita. I ma na marhitehite pamasumasuon ni boru nami dohot hela nami anakkonmu. Las rohamu amangboru nami, suang songon i las roha nami pomparan ni ompu nami Manik Raja di hita na marulaon apala di tingki on. Jadi on pe tutu di hamu punguan ni amangboru nami, las rohamu punguan ni amangboru nami Toga Sijabat, i do ate amangboru ate. Jadi alani pasahaton nami ma ulos na ganjang na patuduhon ganjang ni asi ni roha ni Tuhanta di hita saluhutna. Suang songon i nang ulos na hapal, pahapalhon angka hasadaan ni rohanta, parsaoranta di hita angka na marhulahula marboru. Jadi tu joloan ni ari on tutu sai didongani Tuhanta ma hita di angka na marulaon di ari-ari na mangihut. Boti ma amangboru, mauliate ma. Jadi di hamu parmusik nami, asa baen hamu ma jo lagu Dideng. Asa Tigarasi. Dideng. Dideng. Ai do, ai do sipata sai sala. Di hamu tulang nami, dohot tulang nami, raja nami, raja bolon. Na tulang puna basa. Mangkilala do hami di keluarga Sijabat, keluarga besar Sijabat. Ndang adong pe hita na marhata. Molo tung gabe tabuka pe parbagason ni anakkon dohot ngolumuna di son na manambai, na manambai holong sian hamu tu hami. Asa martamba-tamba holongmu Raja Manik tu hami keluarga besar Sijabat. Jadi sudena angka holong na bereanmuna dohot pasupasu na bereanmu tu hami keluarga besar Sijabat. Pangidoan nami tu Amanta Debata. Sai ganjang ma umurmu tulang, ganjang ma umurmu nanatulangku, na burju, na basa. Asa boi tong hamu ro mamasu-masu hami anakkonmuna Raja Sijabat, keluarga besar Sijabat saluhutna. Songon nidok ni natua-tua, harbangan na dalan tu jabu. Harbangan na dalan tu ruma, balatuk na dalan tu jabu. Pasu gabe. Na usian saleleng on dijalo hami sian hamu keluarga besar Raja Manik Raja. Sai martamba-tamba ma borhat nami, tongon di jabu nami Raja Sijabat saluhutna. Jam masa sude holong di hita. Amanta Debata ma na mamasu-masu parsaripeonta, sai tanggo ma parsaripeonta songon ulos tanggo na pulang dipasahat hamu tu angka pamoruonmu, Amanta Debata. Mauliate ma. Horas ma di tulang, horas ma di tulang, horas ma.